Tapi ada waktu saya diminta untuk melihat itu, ya saya sekedar cuma melihat. Terus ini Pak Jamie ini loh cobaan alatnya ini, terus minum tumbler gitu. Terus setelah itu besoknya saya biasanya kalau malam itu selalu batuk, jam 2 jam 3 itu pasti bangun batuk, nggak tahu nggak selesai. Dokter juga nyarankan nggak boleh makan ayam, nggak boleh makan telur, tapi ya nggak mungkin lah itu. Jadi rasanya tuh ya sudahlah, batuk ini hopeless. Nah saya itu terapi cuma sekali aja, langsung batuknya sembuh sampai hari ini. Wah, luar biasa. Saya itu sampai bingung, saya ini gini, saya cerita sama anak saya, nih mami nih Bu, minum air tumbler sama ini kok sembuh. Terus menantu saya bilang, oh nggak ada hubungan itu. Ya terserah, nggak ada hubungan. Saya ini sembuh, saya gitu. Saya ini sembuh. Ya toh, terus akhirnya saya cerita sama anak saya, coba lah apa namanya, coba gabung sama itu. Saya nggak ngerti bisnisnya gimana, karena yang penting coba lah nih gabung. Selain kita ini, ya kebetulan saya bergerak di bidang sosial, jadi pikirannya itu ya selalu sosial. Jadi saya ngomong gini loh nih, paling enggak kita bisa bantu orang sehat. Kemudian kalau misalnya ini ternyata apa namanya rewardnya bagus, kita juga bisa membantu banyak orang gitu loh. Misalnya untuk apa mereka yang ekonominya bagaimana, ini itu kan bagus gitu loh. Sudahlah, jalani aja. Kalau memang Tuhan berkenan, pasti kita ini bisa jalan gitu. Jadi saya yang ngomong sama anak menantu saya bilang coba kita gerti apa bisnis ini gitu, coba siapa tahu nanti akhirnya juga bisa membantu banyak orang. Itu tujuan utama saya, karena kebetulan saya memang bergerak di bidang sosial Pak, jadi pikirannya itu pasti seperti itu. Bantu orang. Terima kasih. Oke.